Нартхэр, адыгэ эпос, аудиотхылъ, зекӏуэ гупым къызэригъэпэща проект, Лъэпщ гъукӏэм и таурыхъ. Лъэпщ гъукӏэм джатэ ирагъэщӏыну лӏитӏ хуэкӏуащ. Тӏуми зэщхьэкъабзэу джатэ зырыз яхуищӏащ. Зым и джатэм маисэр и пэм пилъхьащ, адрей зым и дзэм и кӏыхьагъкӏэ хуӏуилъхьащ. Хуэкӏуа лӏитӏым джатэхэр зырызу зэщхьу яритыжри ежьэжахэщ, джатэхэр пцӏанэу яӏыгъыу. Псым йокӏыж иджы нэсыжауэ. Икӏыжрэ пэт, зым и шыр лъэпэрапэри, маисэ зи дзэ ӏулъхьа джатэр ӏэпыхури псым хэкӏуэдащ. Абы лъыхъуэу хэувэри, псым джатэпэкӏэ хэлъыхъухьурэ, джатэпэм джатэр хуэзэри къыхихыжащ. Итӏанэ зи джатэм маисэ пылъыр мэӏэбэри, адрейм и джатэр къеубыдыр, адрей зи джатэм маисэ ӏулъыр мэӏэбэри, къиубыдкъым. Итӏанэ лӏыр губжьри, сысейм ауэдэ маисэ пилъхьаӏым, жиӏэри Лъэпщ гъукӏэм еуэну игъэзэжащ. Мо зыгъэзэжар жэуэ щилъагъум, губжьауэ щхьэ къакӏуэрэ, жиӏэри кӏыщым щӏэт дакъэжьым зыкъуигъэпщкӏуащ. Мор щӏыхьэри щимылъагъум, зиплъыхьри, мобы щӏэлъу илъэгъуащ. Дакъэжьым еуэри, дакъэжьыр зэгуиупщӏыкӏри Лъэпщ и куэпкъитӏыр пихащ. Аӏ, жери зыкъыщӏигъэукӏуриикӏащ Лъэпщ. Мыдрейми, дыунэхъуащ, жерикӏ, абыикӏ и жагъуэ хъури, ӏэзэ къишэри, щӏапщэ хуищӏмэ иригъэӏэзэурэ хъужыхукӏэ жэщи махуи а лӏыр пылъащ. Хъужа нэужьым ныбжьэгъу ищӏыжащ, мо ӏэзэ къызэрыригъэӏэзамкӏэ фӏыщӏэ хуищӏ хуэдэу. Итӏанэ хъужа нэужь, шы ӏэмэпсымэ дахэ, лӏы ӏэмэпсымэ ищӏмэ иритыну ныбжьэгъу ищӏри, ауэду дзыхьщӏэгъу зыхуищӏауэ Истамбыл икӏыжащ Лъэпщыр. Абы икӏыжа нэужьым ӏэмэпсымэ дахэхэр хуищӏмэ къыхуригъэхьу щытащ. Итӏанэ лагъым ищӏри къыхуригъэхьыну пхъуантэм дищӏыхьащ. Нызогъакӏуэ хьэпшып дэлъу, жиӏэри къыхуиӏуэхуащ. Мы ӏэмэпсымэ нэзутӏыпщар къэсмэ уи закъуэ уемыплъ ӏэмэпсымэхэм. Уи ӏыхьлы фӏыуэ плъагъуу хъуар къеджи, зэтехи егъэлъагъу. Хуригъэхьар къэсри и ныбжьэгъуу фӏыуэ илъагъухэр къызэхуишэсащ пэшым. Зэӏуихри, лагъымыр къауэри зы къэмынэу иукӏащ щӏэсахэр, и унэри икъутащ. Гъыбзэ хуаусауэ щытащ, Лъэпщ и лъыр Истамбыл щыӏэу ещӏэж жоуэ. Мы хъыбарыр къэзыӏуэтэжар Гуэндэхъу Сыхьэтджэрийщ. Мартым и тӏощӏым минрэ щибгъурэ хыщӏ гъэм Шэрджэсым щыщ Куэшхьэблэ къуажэм щызытхыжыгъар Гъукӏэмыхъу Ӏэубэчырщ. Оригиналыр Адыгейм и гуманитар къэхутакӏуэ институтым щӏэлъщ.